Ebile. Amen. Wala uThixo kawuye. Ndisuse zonke into ebendimkile ngazo. Wabeqonda uThixo ukwivesi ethi no weapon formed against Job that is shall prosper. Wathi iya Sathana wayi Sathana. Xa fikayo pha wabulala imfuyo, wabulala zonke amasimu nabasebenzi bakhe nabantwana. Emveni koko waba ngazama umphefumlo. Hey akwenzeki into. Waba ngazama uthatha isolo umoya wakhe akwenzeki into. Waba ngazama ukuzama ukumbulala ayi akwenzeki into. Kanti asikho nasinye isikhali esikhandela uYobi esaphumelela. Haleluya. UYesu uthe size emhlabeni labe yabe la vesi seyisebenza. Haleluya. That's why abantu sebemfakile emngxunyeni baqoma kwesuku lesithathu ebethe uzovuka masiyomgada. Wavuka le wafika elo suku. Haleluya. Baqonda bayogada phaa ngesabele xa evukayo baphinde bambethe. Basuke babona uba heyi sokhoyo amadoda agadileyo apha kanti ziingelosi zimbini. Haleluya. Zizokwenza sure uyathini uyaphuma. Haleluya. Ngoba sike isikhala esinobangela uba uYesu makahlale engcwabeni nxa ephumayo baphinde bamsibekele aphinde awele phaa. Asikho isikhala esinokwenza loo nto. Haleluya. Ithi iBhayibhile kwasemnqamlezweni akubhaliwe uba amathambo wakhe awanawukrotyozwa. Haleluya. Nangoku kwakufanele bakrobozile amathambo akhe. Abakwazi ngenxa kwakuthiwe ngokwelizwi likaThixo amathambo wakhe awanawukrotyozwa. Haleluya. Waphula bonke behleli naye bemnqamlezweni. Xa ufika kuyo abakwazi umkroboza amathambo. Nditsho ndibeke ngobazalwane bona. Abantu bamkrobozile amathambo. Amen. But bathi xa bejonga bathi hayi asinokwazi umkroboza amathambo sefile imali lomntu lo babuhlabe phangweni ngomkhondo. Haleluya. Kodwa umthetho uthi umkrotyoza amathambo abantu. Haleluya. Kanti ivesi ibiseyitshile. So ivesi zemhlanje seyitshile ithi asikho isikhali esilungiseleleyo yena esawuphumelela. Haleluya. Amen. But namhlanje uThixo ukwenza wena ube sisixhobo esoba uphumelele into oyenzayo. Amen. Funa sibambe loo ndawo. Amen. Liyoba njengoba singekho isikhali esisolelele wena esawuphumelela wena yiba sisikhali esilolele wena esaba mawuphumelele. Hallelujah. Haleluya. Amen. Izele loo nto yodwa. That is why besithi namhlanje sawuthetha ngantoni? Nge-weapon, isixhobo. Haleluya. Amen. Mna ndisisixhobo pha ekhaya efemelini uba no brother wam makasindiswe, no sister wam makasindiswe, nomama wam wapho basekemkele uYesu ngoba ndenziwa nguThixo uba mabe sisixhobo saloo nto. Haleluya. Amen. Ndisisixhobo uba ndisebebeka ngabe khona umntu ozoqala inkonzo efemelini yam, efanini yam. NoThixo wandenza izixhobo bathini? Mayiqale inkonzo. Haleluya. Amen. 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 So now uThixo namhlanje uyakwenza ube sisixhobo sokuliberata njengoMoses. UMoses bebeyazi uba bathinjwe bonke abantu belizwe lakhe. Amen. Amen. Waphuma yena phaa. Ngexesha yakwaYitro elusayo phaa wenziwa isixhobo. Ngexesha adibana netyholo ivuthayo wenziwa isixhobo. Ngexesha yathetha noThixo phaa wenziwa isixhobo sokuphindela eYiphutha. Afike phaa abarhole abantwana bakaIsrayeli. Haleluya. Amen. Ngesandla esithe nkqi sikaThixo. Haleluya. Amen. UMoses noba wayiphethe intonga phaa. Haleluya. Laa ntonga yayingenosebenza ngaphandle kaMoses. Haleluya. Amen. That is why kwavele kuthiwe Moses betha ngentonga apha emanzini, apha emasini, kodwa amasele apha. Amen. Abethe naye uMoses. Haleluya. Amen. Kanti esaa sixhobo siyilaa ntonga ephele nguMoses, if Moses ebenoyibeka phaa, laa ntonga ibingasoze yenzeke. Kwafuneka ibe nguMoses osisixhobo sokusebenza. Haleluya. Amen. So mna nawe namhlanje masibe zizixhobo ezokwenza ubutyebi emagameni ethu, ezokwenza iifemeli zethu zingafani nelaa xesha thina sasibangaka. Amen. Amen. Sibe sisixhobo ezoba abethe abazali if babhideka thina sizobhideka. Amen. Sibe zixhobo if bagula ngesigulo esiyi-1 abagula singene esasigulo. Haleluya. Amen. If utamkhulu ebhubhe ngale nto notata wabhubha ngalena ngoku nomama naye ubhubha ngalena apha kuthi iyaphela ayigqithi kule ndawo ngoba mna ndisixhobo esokuyinqamla ingaphinde yenzeke. Amen. Haleluya. Amen. Namhlanje yiloo nto yodwa endifuna siphume siyiphasi siyiphethe ngezandla zethu. Jesus. I am the weapon. If besohamba Ngebhasi, ngeteksi iwe, because kukhona mna ndisindisiwe, ndihamba nosindiso, ndingosindisiweyo, ndihamba nomsindisi. Kosenokusinda bonke abantu abakule moto, ngoba sisixhobo sesalvation. Halleluya. Ithi ke iBhayibhile phakathi kanye waseEfese, yambathani sonke isikrweqe sobuKrestu, ide